Huh. Hey, may ampetang. Ay, Lino. Ilapid anom. Inuman? Ay, andi. Mantetepet labat. Nia. Dutan? Danum. Inumen ko tan. Tinepet ta kayon inumen. Andi kanyo. Ay, salatan mo tan. Ampetang la lanti, papepetangen yo ni ulo. Nia, nia. Anto ya? Anggapoy ambetel? Imbaga yo la? Salatan mo ya. Atan la, anggapoy ambetel. Ay, nia, nia. Malo kay yelo. Anda? Amarte kayo. Nay, naubos la manaya may outing mi. Ay, sakey ka met. Puro ka akar. Anggapoy nagagawaan mo. Ta summer met la, Nay. Anto ko na, ni summer ay? Mandaya tayo met. Ay, ambabangi tay daya. Gastos, tuan tayo. Gilatan, matatalaw so manames ed daya. Ay, andi la, diman ka agripo manames, anggan sanagaw ka diman. Sige la. Tunda ka, onsasakey so ulok ed sikayo. Mars! Loob ka, Mars. Eh, Mars, may kekerew mo. Ay. Atan la may tabay baboy? Eh, Mars. Ay. Pikargan pa la manay. Tani, onsasakey so ulo. Ay, puta nga, yawa. Karga la diay. Karga la diay, ah. Wala ni sirin, Mars, ah. Sige, sige, Mars. Salamat. Ay, ay. Apuram ditan ta, puel ka dia. Iyagi? Magano? Georgina? Ken, alam pa mi larat. Ay mo dia. Magano laan ko? Iyagi. Ay, bada la mo. Nia. Igatong mo tanay. Ken? Ilok mo, ansakit. Gano? Dia. Ditan. San dia, ed tenger ko. Dia, eh. Eh. Ya! Anto ya? Way geryo. Manames ki met. Ay, turpi ka. Karga mi larat. Ya. Dakelan mo. Dakel la. Anto ya larat yo? Dimangog to? Eh, no larat ya. Ay, angkuntad sikayo. Nengnengen ko pa. Ay, ay. Tutan. Tabay baboy tan ay.